Bir adam tarlada çalışıyordu. Tam o sırada çalılıkların arasına gizlenmiş zehirli bir yılan aniden ortaya çıktı ve adamın elini fena halde ısırdı. Adam tüm gücüyle yılanı üzerinden savurup uzağa fırlattı. Ancak o anda yılanın kuyruğu doğrudan adamın ağzına düştü. Bir sonraki anda adam acı içinde yere yığılmaya başladı. Tüm vücudu şiddetle kasılıp duruyordu. Fakat bir süre sonra tekrar ayağa kalktığında kendisi bile gözlerine inanamadı. İçinde aniden olağanüstü bir güç uyanmıştı. Artık bu gücü insanlara yardım etmek ve adaletsizliğe karşı savaşmak için kullanmaya başladı. Bir gün gece pazarında barbekü yemek için uğradı. Tam o sırada birkaç serserinin bir kızı rahatsız ettiğini gördü. Serserilerden biri kıza "Hey, bu kadar güzel bir kız buraya nereden geldi?" dedi. Kız öfkeyle "Uzak dur" diye cevap verdi. Serseri gülerek "İşte tam da benim sevdiğim kız tipi" dedi. O sırada lokantanın sahibi öne çıkarak "Haddini bil ve kızla düzgün konuş" dedi. Serseri kahkaha attı. "Saygı mı? Bu bölgede ben varken saygı diye bir şey yok." Ardından kızı zorla tutmaya çalıştı. Kız bağırdı. "Bırak beni." Serseri "Bağırmaya devam et. Yine de seni kurtarmaya kimse gelmeyecek" dedi. Tam o anda gizemli adam öne çıktı ve "Onu bırak" dedi. Serseri ona dik dik bakarak "Sen de kimsin? Başkasının işine karışmaya nasıl cesaret edersin?" diye sordu. Adam sakin bir sesle "Benim adımı bilmene gerek yok. Sadece onu hemen bırak" dedi. Serseri öfkeyle "Benim karşımda böyle kabadayılık mı yapıyorsun?" dedi. Adam "Sana 10 saniye veriyorum. Kızı hemen bırak" diye cevap verdi. Serseri bağırdı. "Galiba ölümün ne demek olduğunu bilmiyorsun." Adam soğukkanlı bir şekilde "Senin sadece 5 saniyen kaldı" dedi. Fakat bir sonraki anda adam öne atıldı ve tek hamlede serseriyi yere serdi. Diğerleri şaşkınlık içinde kaldı. "Bu adam nasıl bu kadar güçlü?" diye bağırdı serseri. "Hepiniz birden onu yakalayın." Birçok kişi aynı anda adamın üzerine saldırdı. Ancak adam tamamen sakin bir şekilde olduğu yerde durdu. "Hepiniz kaçın. Siz benim için karıncadan başka bir şey değilsiniz." Sadece birkaç saniye içinde tüm haydutları yere serdi. Bir dükkan sahibi korkuyla "Abi, bunların adamları çok fazla. Buradan hemen gitmelisin" dedi. Adam gülümsedi. "Kaçmak mı? Bunlar sadece birkaç işe yaramaz insan." Tam o sırada yaralı serseri tehdit etti. "Dur, patronun Vikram Chaudhary geliyor. O zaman kiminle uğraştığını anlayacaksın." Adam "Tamam, bekliyorum" dedi. Kız onu ikna etmeye çalışarak "Lütfen buradan gidin. Vikram Chaudhary bu bölgenin gerçek sahibidir" dedi. Ancak adam "Senin yüzünden burada duruyorum. Şimdi seni burada yalnız bırakıp gitmeyeceğim" dedi. Bir süre sonra Vikram Chaudhary adamlarıyla birlikte oraya geldi. Öfkeyle bağırdı. "Adamımı döven kim?" Adam öne çıkarak "Senin adamların kızı rahatsız etti. Dükkan sahibini dövdü ve burada zorbalık yaptılar. Bunun hesabını vermek zorundasın" dedi. Vikram Chaudhary kahkaha attı. "Benim bölgemde benden hesap soran sen de kimsin?" Adam soğuk bir sesle "Bu geceden sonra burası artık senin olmayacak" dedi. Bunu duyan Vikram Chaudhary'nin yüzü öfkeden kıpkırmızı oldu. "Onu yakalayın" dedi. Ancak adam hiç korkmadı. Sonra "Eğer bu gece bu pazardan kendi ayaklarınla çıkabilirsen o zaman gerçekten Vikram Chaudhary olduğuna inanacağım" dedi.